Атыкай музъеммес утисьёс, самой зол писательёс, изобретательёс, тодосчиос. И пичи гинэ Удмурт Элькунысьтымы потэмын 50-лэсь уно Олимпи но дунне чемпионъёс. А малы соос туж ӧжыт пото Москваысь? Отын материальной базазы ляб-а, мар-а? А ужпум лул кужым бордын. Гурт улон, музъем уж лул кужымзэ будэтэ адямилэсь. Ӟуч кылын вераса, со сыӵе упорной, уг сётӥськы секытлы. Туала арын но туж быгатыса улӥсьёс вань, тужгес но ваньшор ёросъёсын. Басьтом мынэсьтым Кузёмгуртмес. Одӥг но куштэм корка ӧвӧл, виль урам пуктэмын арлы быдэ, кирпичлэсь, излэсь виль коркаос улыны вылыно пуктыло. Но вот тани гуртъёсмы быро, и асьме элькунамы но мукет палэнысь лыктэмъёс гуртэ интыясько ни. Мон адӟи ас синмын но, Волгоград улосын арендовать каро музъемез, будэто перец, помидор таджикъёс, китаецъёс. Россилэн шораз швед басьтэм 800 гектар сьӧд музъемез, отын быгатыса улэ. Музъеммы буш уз кыльы, кин лыктоз? Тӥни та ӟуч кылын вераса, вопрос национальной безопасности России. И та пумысен асьмелы гижись, пенись ужано. Министерствоен, кивалтэтэн ӵош ми тодосчиос, вань Удмурт Элькунысь тодосчиослэн огазеяськонзы, ми Союз учёных нимаськиськом, ми ортчытӥськом 18-тӥ южтолэзе, мартэ, научно-практической конференция, со нимаськоз «Личность сельского труженика или деревня как человеческий капитал». Ми дасяськиськом туж лэчыт ужпумъёсыз ӝутыны, ӧтёно депутатъёсыз, министръёсыз, и вазиськоно асьме кивалтэтэ но, Москвае но. Курисько тӥледыз татчы, та ужрадэ пыриськыны. Асьмеос саесъёсмес пужалляса, басьтӥськыны кулэ та ужпум борды. Сотэк бырозы удмуртлыко адямиос. Мон Елена Герасимовна Смирновалэсь, Толо школаысь дышетӥсьлэсь юасько: малы Кузёмгуртысь 34-зэ гожъяськыны дышетӥд, веросъёс, кылбуръёс гожъяны быгато, статьяос гожъяло. Со шуэ: Кузёмгуртын удмуртлык возиське. А мар со удмуртлыко адями? Со жадёнэз валатэк ужась, чеберез шӧдӥсь, кырӟась-верась, мылкыдзэ усьтыса куно пумитась, вашкала йылолъёсыз, себедъёсыз, вӧсяськонъёсыз, кисьтонъёсыз утись, котькинлы ӟеч лэсьтыны тыршись, муртлэн шумпотонэзлы шумпотӥсь, сямызъя ачык, открытый, лякыт, сабырлы, тэрытӥськыса, татулыкен улӥсь, оло марлы но паймись, орекъяськись, ӟуч сямен вераса, восторженно поэтическое восприятие мира. Нош ми, гуртысь кошкемъёс, каньыл улонэгес, улонэз утчаса лыктӥмы но, сӧриськиськом карын, милям таӵе сямъёсмы уноез тӧлӟемын. Вот та сярысь асьмелы вераськоно. И егитъёс адӟем мед карозы крестьянлэсь, гуртын улӥсьёслэсь. Но 5 минут куспын доклад уг лэсьты. Игорь Николаевич мыным 15 минут сёто шуэ вал но. Альберт Алексеевич, одӥг минут. Сяна но, пе, вераськисьёс вань. Йылпумъясько и, йылпумъяса, вакчияк дунъет лэсьтӥсько, кыӵе ужаз удмурт Кенеш ортчем куинь ар ӵоже. Ну, нырысь юан сётэме потэ, Игорь Николаевич. Вот тон туж бадӟым опытэн, Кун Кенешен кивалтӥд 10 ар, со секыт удыс, отын туж йырвизь но кулэ, быгатэм но кулэ. Тани президентэн пуконаз пукид куинь ар. Но вот асьмелэн кутэмын ӧвӧл удмурт кылэз школаын ваньзы мед дышетозы шуыса закон. Комиос кутӥллям, тани Валерий Петровичмы татын. Мар люкетӥз таӵе законэз кутыны? Игорь Николаевич. Альберт Алексеевич, со сярысь вераськом секциын. Туннэ веразы, кылъёсъя законэз матысь дыре кутозы, отын гожтэмын: вань школаосын, нылпи садъёсын одно ик удмурт кылэз дышетозы шуыса. Добровольно удмурт кылэз дышетон возьматэ удмурт кылбурен. Федосия Михайловна Тубылова куинь ар талэсь азьло «Удмурт дуннее» гожтэм: жыль удмурт Миндер гуртын покчиос вордскем кылзэс уг тодо, куспазы ӟуч кылын верасько. Алигес ветлӥ Вавож ёросэ. Жыль удмурт гуртын школаын нылпиос, удмурт нылпиос куспазы ӟуч кылын верасько. Табере асьмелэн куинетӥ люкетэз удмуртъёс уг тодо ни удмурт кылэз. Озьыен, асьмелэн адӟиське быронмылэн пумыз. Озьыен, мар ке но али радикально ужаны кулэ. Но, Игорь Николаевич, мон возьмасько вал, зол ужалод шуыса, мон куараме сётӥ вал тон понна. Но вот малпаськи тазьы но, но кызьы но ужамед понна куинь пуктэме уг. Тау бадӟым, Альберт Алексеевич, дырды тӥляд быриз. Кызьы вераським но. Пуксьылы азьланяз, ужалоды секциын, Альберт Алексеевич. Вылӥ дунъет сётэмды понна туж бадӟым тау. Со куддыръя дунъетме ужамедлы, кызьы милемын нюръяськид удмуртъёсын, кызьы ыммес пытсаны турттӥд, черекъяд «пуксьы, пуксьы» шуыса и так далее. Соку асьмеос ӵуказе вина юэммы бере вераськом ини.